Namai dam mai ka'nchibe tenit wangbe ge, Jisu ne ’mbeuchi wangge deset kaibe rasam anui seu lei. Aige rangbe ze pechî ’nchi mak ze peneu runne ne daulak rei de lei kacheube ze anui hangge keteilia ai de lei. Namai ka'nchibe tenit wangbe ge, Jisu Khrista ne ’mbeuchi bangge deset kaibe aize, anui piebe luage, railangbe piebe luagene, pa tâtewbe ze, pezai sia ze, pelai sia kesang dibe hangge anui ning gai lei. Kane aize pie de si wangbe luage, herui sie hangge anui ringting tâtewbe ge mâ ketei ’ndibe anui hangge keteibe bam la leu lei. Bethany gene pa Jerusalem gu ra hang tatpat dege, ’mpuî ’ntai ge ’mbeuchi bang, pa ’mpuî sang ze ngau de lei. Kane chipau ’mbeuchi bang ze, pa ’mpuî kane pechî ’nchi mak la leu lei. Pechî ’nchi makbe ze, ’mbeuchi chipau ting ze, henai ting gum ze, ’mbeuchi ka'nchibe ting du mak lei. Kane ku tâtewbe ziegene, namai geneu ne ze nang dage pei pechî ’nchi dai se lau, ze, siang ai bei ze, deset kai bei ze, luakat gene lairui de lau. Tâtewbe ziegene Jisu siang ai lau, deset kai lau, kacheube ze, anui haimena ne question tew lei chize, ka'nneu de lei. Hangsame ne rang ze, pa tâtewchibe, pe dage ngambe, pe gu rezie, tewlia lei, heu rang lei. Kane, ’mbeuchi bang aize pechî ka'nchibe ting mak, zai ka'nchibe ting tew, ’nchi makbe ting tew seu lei. Spiritual herui sie ge anui du keteibe, anui du, anui hang mâ rang aibe zene, ’mbeuchi bang gene pechî ’nchibe ting tew, ’nchi makbe ting tew lei. Kane, pelingsing ne neilume, ka'nnume, anui ane, peting pehî tew sa mak ze, pehî ’nsangne pechî ’nchi bam ra, pehî ’nsangne perachî ’nchi keu ze bam ra hangge, Hera ne kahegui lei kacheube ze, aigene anui du teilia gai de lei. Namai anui heraki tat bam dau bui, kereu kat du pei bam lu bui, zai kelum heruabe ge du wang bam lu bui, zai anai tâtew bam lu bui lei, kane pechî kakesangbe ze ’nchi keu mâ bam lu bui lei. Ka'nggiabe, kehungbe, hekuâpheube, kecheilui lungtewbe, keneibe, taige ’nchukbe, chize herui gu perachî ka'nchibe chang lei. Chipau ka'nggiabe, kehungbe, tâtewchibe, kecheilui lungpungbe ze ga dizai ane, ’mbeuchi bang gum ze Hera ne anui du piebe luage ngaupat ku lei. Pa ne anui du hedau ra hang, zai anui ze pechu hedau ra hang ze pa ne kû aibe mai ge, ’mbeuchi bang gum ze pechî ga la leu dizai ane, anui du lei ze, nang pechî ’nchi makbe kau, nang hingnam gaibe teipung teisapat makbe kau seu ze anui du lutuai ra, anui du lei ze, deset kai ra hangge, pa ’nchui pat dau bui lei kacheube ze anui du aige teilia ai de lei. ’Mbeuchi bang aize, heziemmename, Christian na tew, heraki tat, pe bau ra ga wang, kane, Hera nai pelingsing ze nguakat tew mak kau, helam mai makbe kau, relationship gabe kau du tei ’nda gai lei. I lei ze namai nangnui haimena ngau ra hangge Hera sam bam ramme rang ze, pau ze, sa ze bam dau bui lei, kane a lung ge, a lungpumbe, zai a lung chî makbe, lunai ngam lakbe, a gu private ge, ziemmena ne ngau makbe kesiabe ’ndai kie ga mei pung lu bam dau bui lei. Aseu bam dizai ane, namai Jisu ne ’mbeuchi bang gene pa ’nda tew ze anui du keteibe ze, nang gu private life, nang ringting, miramme ngau makbe gu ringting, ngau makbe ge pat bambe tew bambe gu keringting nai, hairuage wangbe luage nang keneibe, ka'ndube, nang tâtewbe ze ’nzua siak ze lung ai lau. Ngau makbe ge cham, ngaube ge cham bam ta lau seu ze namai anui du keteibe kau de lei. Helu tâtewbe peu ne, pa helei ling ai lube, Hera chî bang ling ai lube aize, peting gut ze, pe pî kebau ze, kelai ze teleu wangbe kau lei. Kane chize pechî ’nchi keu mâ bam di na mâ ga pethâu siabe la de lei kacheube ze pa ning ai gu lei, chi ai gu lei. Chigum ze, Hera le ne lei ze anui ringting ge invest tew kenei tew di kau lei. Pehî ’ndai kie ge mei gut ze anui hangge, zai pe gu ka'nggiabe kehungbe pei gai ze, anui mâ tâtew rabe pa ’nchuibe ramme anui hangge pei gai ze, Hera ne lei ze anui hangge tew dibe luigum ze, namai ane herui gu rachi yibe ze ’nchi ze pechu peirui de ra hangge, Hera anui dagene kaheguibe kau de lei kacheube du anui chi ai ke lei. Chidaze Hera ne nang hangge pehî yibe, peting yibe, ringting yibe pei dibe aize, ’nta kû ne tei ’ngga su ke lei, ’nta ’ngga ra hangge anui tew su ke lei kacheube du I kiam gai lei. Chipau ’nduâ ngi keu dai ze Jisu ne aseu rang lei. Nang ne keneibe bam lu ze ’nnum sia mak ti na, tew lu dui lei, nang dage kangambe, I ne ’mbeuchi bang du deset kaibe ze, lairui gai dibe gum ze, aisua kedibe, nang tew lu dui lei ze, nang nei lu ze ’nnum sia mak ti na kaseu kau. Chize de lei, Jisu ne anui du rang keting aibe ze. Keneibe ze, Hera ne mâ yibe kedâ zun nai dibe, mâ tâ kedi tew ra hangge, ’ngkam le pat rabe gu hegei gapui de lei kacheube kau lei. Nang nei di zane chi lepat lu bui lei. Tâ kedi tew ra hang lepat lu bui lei. Zai nang tew wangchang lakbe ziemmena ne ning chang lakbe ze, nang keneibe ze nang kam lepat lu ze tew lu dui lei kacheube anui du ketei de lei. Chidaze nang ringting ge mâ tew wangchang lak lui de ra gum ze, ning bing ta di leu se du, nang Hera dage nnum kammibe ze, nnum ze, nnum mi ze bam lau. Nnum kammibe gene kellum lau, ning kadegeibe sau ndi lau. Pelama, pechî ’nchibe gu ringting âne, keneibe gene pe mâ tering hi kelube mak zane, pechî yibe ze ’nchikeu lakbe ziegene, nang keneibe ka'nnumbe ze ’ndaikau ku mei leu se du, pe mâ tering hi lu ze, tai gu lau dezaine, Hera ne luneibe, pechî yibe ze anai ka'nchime chang gu lei. Aseu mak ti zane, ’mbeuchi bang gum ze anai du de ze, deset kai rabe mai hedau gu lei. Mâ chî, Hera chî pechî ’nchikeube ze, ’nransang ’nran bambeube ziegene mak lei, kane ’nchikeu rabe gu kedei nia yibe helam mai dezaine, ’nchikeu ku lei. Pa ’ndage kiwi chî ze, anui pe bang ne ling aibe leu se du, pe bang ze ka'nchibe bang ramme, pe pui ramme ling aibe leu se du, perie ling trie mak na pechî ’nchi mak ku lei. Chigum ze, connection gabe gane herui rachi ne ’nchikeu lak lei. Herui rachi ’nchi rabe ne Hera nai connect tewbe, kat tewbe gene ’nchikeu ku lei. Pe kei dai chei gume pelui yi ze, pampui ze bam leu se du, pe bang gene chutap lu ze, helame tuâcham chei ai di da cha, mâ pe ge ga de lei. Chidaze, tingnai ’nsangne, Hera sam kia ze kakellumbe gene anui Hera nai nguakat tew ze, helam ze bam bam ke lei. Aseu dezaine, anui herui sie ge chîngchu gu lei. Herui sie ge nang chîngchu ra hang, herui gu rachi kibe ’nchikeu ra hang kaseube ze Hera ne luneibe lei. Hera sie tatbe, Hera kiangna pe, pe kiangna gu tesie tatbe, Hera sie gualuibe zene Hera hanggene kegiebe mak lei kane, herui sie gu zai herui rachi nang dage pechu nguantip lube gu ne perachi yibe ’nchikeu lube ze Hera ne lunei lei. Perachi ’nchikeu mak ti zane, anai lei ze ’mbeuchi bang du deset kai beibe gum ze, Hera ne anai zu kahedaube mai ge pechî se cheu ze piebe luage ga la leu ze anai du deset kai ze anai ’nta kû ai ra chang lu bui lei. Chibe ziegene, chigum tew lu mak ra hang ziegene, namai Jisu ne ’mbeuchi bang ge ka'nchibe ting mak, kane pa deset kai de lei. Tewlaube ze ’mbeuchi bang ka'nchibe ting tew, ’nchi makbe ting tew de lei. Anui ane ’nchi ting, ’nchi mak ting tew mak ze, pehî ’nsangne ge ’nchi bam ra hangge luneibe ziegene, aipau ’nda ze namai anui hangge ketei de lei. Chidaze pung ai lu, chi lu ze herui rachi kibe ’nchipat ze, Christian kibe ringting chang ke lei, seube ze kemai lei. ’Nchau mai dezaine, anui sum mai gu lesson rei ai dibe ze kakge ’ndaikau pat ti mei kaseube lam ge anui heki ’nsam dai gu lei. Seube lumen tewna reige Hera ne hingnam gai tew ’nti kuaibe peichang di lau.